back to Vera Official Channel. So hari ini kami akan buat cerita seram, tapi bukan berdasarkan pengalaman kami. Kami ambil dari Google. Dan hari ini kami special sedikit guys dengan makeup entah kejadah apa yang kami makeup. Ya, gara-gara concealer. Jangan. Aduh guys. Tidak apa, tapi boleh hebat juga lah sampai makeup begini guys. Ya, nasib sempat banyak halangan guys. Sekarang hujan nih guys, takut hilang. Sebelum hilang karan, bagus kami bercerita berhabis guys. So tanpa membuang masa, sebelum kami mulai, jangan lupa Subscribe dan like channel ini guys. karena subscribe itu gratis guys. Maaf lah, gigi tengkorak nih. Dia tidak rajin pergi dokter gigi. Itulah tuh yang macam tahap. Dia pakai mask, Ini hitam nih pun, astagfirullah, sini pendek, sini panjang. Jangan gini tentu. Kalau kamu nampak yang real kan, bukan begini. Lagi luar biasa guys. Tapi untuk menghiburkan guys, jadi pastikan kamu, please kamu subscribe, oke? Kalau nama subscribe, komen atau like saja pun oke dah, oke? Yom, tanpa membuang masa, mari kita mulai bercerita. Guys. Aduh. So cerita kita hari ini adalah tajuk dia, tak cukup tanah lari malam selepas kelibat hitam muncul depan mata guys. Sekawan pelik, tuan rumahnya asyik hilang setiap kali diganggu. Entah-entah yang Anda rasa apa yang saya rasa? Aku rasakan yang menghilang tuh, yang Cukup lari tuh, tuan rumah asyik hilang setiap kali diganggu. Kenapa setiap kali dorang kena ganggu tuh tuan rumah hilang? Mesti something. Tuan rumah lah. Mungkin something lah kan guys. Lanjut. Mari kita lanjutkan cerita. Selepas setahun belajar di rumah, Syafika akhirnya gembira kembali dapat menyambung pengajian di kampus dan bertemu rekan-rekan sekuliahnya. Semenjak diberitahu semua pelajar boleh kembali ke kampus, dia bersama rekan-rekan yang lain sibuk mencari rumah sewa dan akhirnya mendapat tempat tinggal tidak jauh dari university. Namun selepas melihat gambar rumah tersebut, hati si Syafika ini berasa tidak sedap dan pelik karena rumah teres 2 tingkat itu hanya didiami oleh seorang wanita yang juga pelajar university sama sebagai tuan rumah itu. So maknanya kan 3 orang aja. Terus. Materes tuh guys. Saya terpikir beraninya dia tinggal di rumah 2 tingkat seorang diri. Ada juga timbul rasa tak sedap hati, tetapi mengenangkan rekan-rekan lain semuanya sudah bersetuju dan bayaran sewanya berpatutan, saya teruskan juga. Yang sentiasa murah itulah yang something wrong guys. Ya. Perasaan tak sedap hati itu hanya sekejap sebab lebih dari kepada teruja dapat kembali ke university dan tinggal serumah dengan sahabat baik saya, katanya. Siapa yang daipikan? Tinggal serumah, geng. Kau manali kau takut sebab kau pikirkan kau ada kawan. Langsung ni malam kita punya. Malam kita punya lah ya. Begitu ketika Syafika pada hari mereka tiba di rumah itu, perasaan tidak sedap hati dan seram mula menyelubungi dirinya. Nak undur tak bisa guys. Menyelubungi dirinya apabila disambut rekan serumahnya itu. Apa yang anda sedap hati guys? Mari kita baca lebih lagi guys. Maaf ya guys kalau ada bunyi hujan, tapi lebih unik lah kan. Hari pertama pindah sudah diganggu. Awal juga yang kena ganggu. Pada hari pertama itu juga masing-masing sibuk mengemas barang dan menghias bilik bagi mendapatkan mood seperti berada di dalam rumah sendiri. Syafika bersama 2 lagi rakannya berkongsi master bedroom yang lebih luas, manakala 2 lagi memiliki bilik sederhana
terletak bersebelahan biliknya. Tuan rumah pula memilih bilik yang terletak di bagian bawah karena lebih senang ke dapur dan mempunyai bilik air sendiri. Buyuk. Di bagian itu, buyuk. Ketika saya sedang mengemas barang, mata saya tiba-tiba terlihat kelibat seorang di luar bilik. Saya sangkakan tuan rumah, lalu karena sebelum itu saya terdengar tapak kaki, tapi apabila dipanggil tidak siapa yang menyahut. Halo, assalamualaikum. Ada orang tak? Tapi ada bunyi menyahut, guys. Wih, terkejut aku guys, dia buka rambut dia. Kejut tak? Jam pula ketika itu sudah menunjukkan pukul 1 pagi. Dan dua rakan sebilik sudah tidur. Bulu roma saya terus meremang dan mengambil keputusan untuk terus tidur, katanya. Kejadian serupa boleh dikatakan berlaku setiap hari sehingga kan Syafiqah dan rakan-rakannya membaca ayat Al-Quran dan sholat berjemaah bagi mengelak dari diganggu, guys. Ya, ingatkan saya seorang yang kena, tapi rakan lain-lain pun kena juga, mengalami perkara sama, tetapi masing-masing diamkan diri karena takut cerita. Kalau akulah, aku cerita aja doh. Aku keluar terus dari rumah tolong. Tak apa, aku tolong. Aku tolong ikut. Oke. Sabar ya guys, ada iklan. Tidak tahan diganggu, Syafiqah berkata. Kuat lagi. Dia dan rakan-rakannya pernah meminta bantuan seorang ustadz di university bagi memulihkan rumah mereka meskipun tidak dipersetujui oleh tuan rumah. Sampingan tuh. Malah setiap kali mereka membaca Al-Quran atau memanggil ustadz membersihkan rumah itu, keadaan akan menjadi bertambah teruk sehingga kan rakannya pernah dirasuk. Sudah karena panggil ustadz juga guys. Bukan sahaja kawan dirasuk, makhluk itu sudah berani menyerupai kawan-kawan dan mengganggu kami setiap hari. Ini case begini nih. Kalau aku yang kena, aku dah tak percaya dah. Tiba-tiba timbul tanpa dulu. Supaya kau tahu yang itu dia sebenarnya. Ya, saling bertanpa. Setiap kali kejadian pelik berlaku, tuan rumah yang juga penyewa menghilangkan diri. Kau rasa? Pelik, Jika kami mengadu atau panggil ustadz datang, pasti benda itu akan mengamuk dalam pelbagai cara. Jelasnya, tuan rumah tak pernah diganggu. We see the proof, geng. Dia Memang. pura-pura jadi tuan rumah. Hah? Maksud saya dia ini hantu kan. Jadi contohlah dia ini hantu. Jadi dia pura-pura jadi tuan rumah lah. Bukan begitu, guys. Mungkin dia jadi-jadian kali. Mungkin malam dia menjelma jadi lain sebab dia mau ada duit kan. Kan sekarang ini macam-macam boleh jadi. Ya, dia kan dia mau berubah. Malam dia jadi rogon. Tiba. Kami pagi jadi rogon. Petang, Ini guys. jadi rogon ini. Petang, guys. Petang. Tak jadi pagi, guys. Tidak lah. Oke. Tapi apa yang lebih pelik, tuan rumah sentiasa berada dalam keadaan tenang dan sering memberitahu tiada sebarang kejadian pelik di rumah itu. Malah dia membawa tidak pernah... Mendakwa, guys. Mendakwa. Sorry. Oke, ulang. Alah, keliru lah ini. Malah dia mendakwa tidak pernah mengalami sebarang gangguan sepanjang tinggal seorang diri di rumah itu dan menganggap kami semua mengada-ngadakan cerita. Hoi, Menganggap, guys. sorry kalau tiada dapat sebut ya. Makin jauh makin pelik kita sebut, guys. Halo. Menganggap Anda tahu lah apa itu biarlah. Mengapa? Lebih pelik, setiap kali ada kekacauan berlaku dalam rumah, dia seperti menghilangkan diri atau kejadian itu akan berlaku ketika dia tiada di rumah. Tangan tuan tu sayang dia kot.
Ya ada hubungan gelap dengan hantu ya. Dia yang buat ataupun Something dia piara kot. hmm, Hati-hatilah kamu pilih rumah guys. jangan pilih rumah yang Murah sangat. sama yang lama ditinggal bertahun-tahun. Lama ditinggalkan begitulah. bertahun-tahun. Oke. Saya mula berasa tidak sedap hati, bimbang kalau kejadian di rumah itu ada kaitan dengannya, ujarnya. Paling terbaru, kata Safika, dia bersama rekan-rekannya lari dari rumah itu pada waktu malam apabila kelibat itu memunculkan diri di hadapan mereka. Ya guys, kelibat. Sejak hari pertama berpindah, Safika dan rekan-rekan sering diganggu. Aku udah tak tahan dah guys, kenapa? Imbau Safika, makhluk itu berwarna hitam. Nah, ini hitam, bukan ini ya. Itu kutang aku guys. Jangan juga ditarik guys. Sorry. Sengaja Tiba. Makhluk itu berwarna hitam, bersaiz besar, tinggi, dan sampai dah. seakan-akan Baru nak jadi tak sampai dah. seakan-akan berbulu guys. Untuk dia ini macam mana guys? Dia ini warna hitam, size dia besar. Aku tahu. Coba kamu cari di Google, genderuwo. Bilang orang Indonesia lah, genderuwo. Itulah berbulu-bulu. Tapi dia minat perempuan anak darah yang cantik guys. Mina guys. Mestinya anak darah, tapi yang cantik-cantik tuh dia suka. Ambillah dia. Saya tidak layak untuk kamu. Tiba. Oke. Terus itu guys, berbulu. Berbulu guys. Anjay. Sebelum karena aku udah cakap Sebelum itu makin kami kejauhan membaca guys, makin menjadi-jadi. Dapat kamu dengar sajalah. Sebelum itu kami diganggu dan memilih untuk tidur betul lah guys. di bilik saya beramai-ramai, tapi tetap diganggu sehingga kan membuatkan kami semua tidak boleh melelapkan mata. Apa kebodohnya masih tinggal di situ? Kalau aku satu hari sudah tinggal situ, aku lari lah kalau rasain dah lain. Aku rasa aku pingsan. Rasain dah lain lah. Lain-lain lah. Tetapi ketika keadaan nampak tenang, salah seorang kawan saya tiba-tiba menjerit sekuat hatinya karena terlihat kelibat itu muncul di hadapan pintu. Ceritanya, cakap pasal kelibat depan pintu saya pernah sudah guys. Nanti saya cerita ya, tapi bukan sekarang guys. Jadi teruskan menyaksikan ya. Paling misteri, kata Syafika, ketika melarikan diri, dia melihat tuan rumah hanya berdiri di hadapan pintu tanpa berbuat apa-apa. Atau mereka jadi tumbal guys. Terus hilang sudah hitam di bawah bibirku guys. Dicakap. Apalah. Ungkap jalan tuh nih rumpang ya. Ketika kami datang kembali ke rumah untuk keluarkan barang-barang dia juga tiada di rumah katanya. Katanya lah. Tapi masalahnya sambungannya di mana guys? Habis dah guys. Dah habis dah guys. Itu aja. Lah. Itu dia bilang. Jadi meskipun kejadian itu sudah sebulan berlalu dan kami pun sudah berpindah ke rumah lain, saya masih terfikir siapa sebenarnya tuan rumah itu. Sampai 1 bulan juga dia orang di sana. Iya. Gila lah. Tapi macam mana juga kan kalau kau bayangkan lah kan. Kau tinggal di asrama kan, jauh dari family kau ke kita Sabangan, kau ke KL. Kau mau buat macam mana? Kalau duit pun tak ada. Tapi at least kamu ada kawan-kawan, kan? At least jangan satu orang. So jangan risau, jangan kau makin takut. Bagus kamu keluar JTM tuh malam-malam. Mana tahu ada kawan-kawan yang ada di rumah kan, lepak sana buat hal. Bermalam kat situ. Peduli mak bapak dia marah. Yang penting hang tak apa-apa. Itu idea je lah, sekadar idea. Jangan juga kau merempak rumah orang.
Kalau terdesak, nah Boleh juga Rempak Beng ajak kami sekali ya. ajak dia lakukan, ajak aku. Dia yang ajak, dah aja. Kepala Kepala otak. Cerita dia pendek dia guys. Sampai situ saja. Tapi tak apalah, ya harap kamu paham juga lah walaupun kami pun pandai berbelit-belit. Cerita itu jelas yang seram, yang bercerita itu enggak seram. Untuk memanjangkan waktu lah, saya ceritakan yang pengalaman saya jumpa hantu di pintu tuh. Time itu saya tinggal kat Labuan. Masih kat Labuan. Labuan. Anda tahu Labuan di mana? Cari di Google. Takkan aku nak bawa ke sini nak tengok ada engkau. Cerita lah, cerita. Ngamuk. Jadi, time tu ada kawan bapak saya baru meninggal. Best friend dia lah. Sebiji macam dia kurus. Itu detail. Jadi, waktu tu mak dengan ayah saya ni data sehaluannya guys. Dan nak proses penceraian. So, bukan cerita dia pasal itu guys. So, mama saya tak ada kat rumah. Saya, bapak saya dengan 2 orang adik saya. Dan juga Fakir, okay? Jadi adik saya, bapak saya sama yang paling bungsu tu kat luar tidur. Saya seorang kat bilik. Masalahnya bilik tu gelap. Di luar terang. Buat fahamnya lah. Sini tu pintu. Saya tidur begini. Gendak juga begini. Bayangkan je. Lah. Jadi dengan bantal busuk saya guys, saya tengok-tengok telepon. Telepon saya dulu bukan macam ni kecil sangat guys. Ada telepon kecil. Jadi tengok-tengok kan, tiba-tiba macam aku ada rasa di pintu tuh macam ada yang dia begitu. Ni pintu punya di tiang dia bilang. Kepala bapak dia kan, Dia suka. Aku tengah relax scroll social media. Dia nak tengok sekali dengan aku guys. Jadi aku tengok begini. Terus dia yang Bukan dia mau tengok itu, dia suka kau. mungkin lah. Apalah. Lepas dia begini, aku tengok begini terus dia yang. Tapi masalahnya di luar tuh terang. Kenapa aku tidak nampak muka dia? Gelap guys. Sangat gelap. Padahal aku di tempat yang gelap, bukan dia. Hang tak pelik gitu. Sebuta-buta saya terbuta ya guys. Hehehe. Apalagi saya kan pelan-pelan saya menyerap di dinding tuh mata on tuh lampu. Padahal tuh lampu dekat-dekat dia dengan tuh pintu. Apalagi terbuka aja lampu terus saya lari di luar. Terus saya terjun pergi tengah-tengah durang. Bukan terjun bangunan lah. Jangan juga lah. Terus bapak aku bilang kan dia begini, dia cakap, apa kau nih lompat-lompat di tangga? Kau pikir kau kecil? Dia bilang. Sia-sia nggak marah guys. Las, aku angkat 1 orang adik aku. Bawa kasih kawan aku di bilik. Tutup lampu lagi balik. Sekali ngam-ngam jam 11 malam gitu guys. Tiba-tiba tuh ada 1 pagar nih untuk halang adik saya berjalan. Sebab adik saya masih kecil time tuh. Jadi tiba-tiba bergegar kuat. Terus macam ada yang ketuk di luar. Kau rasa siapa? Terus bapak aku guys. Aku dengan terkejut, dia pun terkejut. Dia angkat adik aku yang kecil loh. Belanggar kami guys. Pening sikit. Sikit. Terus saya tanya, kenapa? Ada bunyi di luar. Kan tadi pun kena. Ada yang main gendang di luar. Terus dia bilang, gendang sangat. Dia bilang. Terus bapakku paling hujung sebelah sini, 2 adik aku di tengah. Tidurlah kami. Berani guys, time tu. Macam-macam kejadian time malam. Aku rasa kan sahabat dari aku. Mungkin dia marah kot. Kenapa kau tak datang kan? By the way, kawan dari saya itu Islam. Dia meninggal sebab dia buat bom atap rumah jatuh. Mungkin ada kecederaan
dalam pendarahan. Hmm. Akhirnya innalillahi wa inna rojiun. Oke. Itu sajalah kisah kami. Jadi bapak kau anda datang tim dia meninggal. Ya. Sebab kami tak ada kendaraan, Mat. Lebih kaya. Nah, itulah cerita saya. Ada banyak lagi, tapi nanti lagi lah kami cerita. Nanti terlampau panjang, susah juga kamu mau tengok. Ya? Ya, betul. Eh? So, terima kasih karena sudi menonton. Jangan lupa, Subscribe dan like channel ini guys. karena Subscribe itu gratis. kami tidak seimbang nih hari, guys. Kalau kamu mau makeup begini lagi, like lah. Sampai 100 juga. 100 lah, 100. Paling limit 100. Wow, amazing. 100, guys. Kalau 50 tuh, janganlah, jangan. Senang. 100. Nah, Like Japun. so, see ya for another story. Serang. Bye.